Mipu hina khat chu kisei thei hen kisei mo jong le, mipu khat chu hin lolhing e ti khat chu ahi. Ka kipapi le, ka tupa Thangdohao. Ahi ding ding chun, min lang ga kila lang le, ama dinga, amin lopa, pupa hi nom ma la, iti thanop ding ta. Ka la gel. Papa hi mihem iti thanop ding ta. Mihem hinkho khat hi ting le khankho dol chun, ichan cha ji an nei a tu hin mu ding jong chu kipa ahi. Tua hi ama hi, ama ni, amu hon lou hita in. Hijongle chu Pathen thilgon hi chi chu ta hi. Mo chu khankho dol a chu ajao lou thei lou jeh a chu na. Isei doh jiu ahi. Chu lungnat pi dia isei jong ahi ding. Um le hoi ding ahi, um lou le chu um lou ahi tai. Tuni hin ka tupa Thangdohao te golcha hi mi tamtah in hung kichen hon la pat na ana sei ding. Pathen dei ahilou le houin a, holy, holy kiti na mun a, dan theng khat na kichen. Ti ho chu thupi sah le ding. Ahi, jong chu kichen ahi nai. Leiset mihem mit vetna chu lunglhaina ahi nai. Pathen in asung lang ati hin, Pathen in numei khat chu toh pasal khat chu kicheng dinga asemsa, iti na chu thupeh na umsa ahi, chu chu hin chu chu. Nang jong lungtheng sa na hinkho a kichenpi ding mong mong a na kipui ahi. Pathen lunglhai mo ponte kati ahi. Ahin, houin a chun holy, holy kiti na mun a chun phatechan kikhom hen lang. Lhakhat lhani kahepoi, kum khat kum ni kahepoi, chu jou teng chun iji toh kitoh mo hen lang, kikinan, kikhet khen le. Hiche jong chun pastor tampi asuh jing ahi. Houin a holy, holy kijih lai tah a isuh jing ahi. Hiche sanga tuni a na kichen uva, hinkho a Bible chun ijih na ahile, Bible a chun hinkho a, athi tokah a kingailu dinga bou hi Pathen in adei ahi. Hichan geiya chu nang jong na pan hon ding ti hi, ken jong na pu hinan katem nom in ahi. Mihem khat chu kichen teng chomkhat na ding aum poi. Vannoi leiset a hou jat chom chom aum in ahi. Jat chom chom sakho tampi tah, Buddhist loi jat jat in sei jong la sei jou lou ahi. Ahinla hiche ho jouse jong khu chomkhat seh seh kicheng ding ti hi aum poi. Hinkho lhum kei kichenna ding keu seh ahi bou. Kol hihen, vai hihen, ipi hen lang, Hindu hen lang, Muslim hen ipi hijongle, akicheng jouse hi hinkho a ding ahi bou. Hiche pa hi eihon, houin a chu kakigong chun, atheng behseh jong ahi deh poi. Houin joh chu isuhboh jiu ve. Khonung teng le hung kisit khen a, hung kikhen teng khu, houin a ikigopna pa chu, ahouin seh seh chu ahipoi, eigom pa, pastor pa geiya kisujin kit nalai a ahi. Ahin chu chu ichang jou tapouve, eiho chun houin mun chu chan jou talou jong, tunia kona hi Pathen dei a hinkho naman hon ding, nateh kemkei hon a nakilungset hon ding ti pa hi katu teni hi hon jeh a chu, kingailu hon in, kilungset hon in, Pathen thutep hi isuhbulhit diu ahi. Khonung teng le, keini hi mi upa kahi nai tia chu kiu kama vaipoh ding ahipoi. Khankho nun khodol a chu hinkho phatechan ahin man uva, ajeh teng le Pathen chung uva lunglhai intin, Pathen in ama khodei lampi hin gong intin, ipa um hihen, ipu um hijongle lampi hi Pathen in eima pui jing ding ahi ti pa chu nasuhmil hon lou ding ahi. Tuni hin nangni hi ipi nasei nan, insunga dia chu, henge napa neo te tamtah um hen lang jongle, ahi ding ding a kha kha chu tuni a nangni nahung hi hon ding ahi. Hijeh chun nangni chu vaihop dan, hi dan chu nahung thip hon angai. Hichu tute henga chu kaga hil nom ahi. Tunin napi napu hina, keiho hin imacha jong kapang jou pouve, kalhaset lou diu ahi. Ahi, nikhat chu nanu hung kalson in, thu khat ahung sei in ahi. Keini jong chun iti a che diu ham ti chu kagel. Ache ding phat le ihetsah poi. Napi henga iti che u hiu a te jong chu adong tin, adong, kache tauve ti le, kalung hat adong. Ti le kilo dai. Ta chu, ana vah hi ne, kati na. Ni ana vah sia ka ma. Ahi, tute chu. Che ngai ti le chu. Inei, inei. Ti chu chu, ni chu ong lum pu na chu. Bol dinga lom chu mipu, mipi, mipu chu abol dinga lom chu akibol thotho ding ahi. Ahin tu chu kavang man aphai. Leo na jong imacha na pin, pang e ti imacha ka pang lou hi bou e. Tuni a hi, nangni golchan sahak nahin po u chu ne ding maimai a ka pan diu ahi nge. Ahi nge. Pathen in phasah le dam nalai tin. Amaho jong ahin kho son in tin. Tu jong ji neilou nungah khat le gollhang khat kinei nalai. Akhoh deh hih lai. Chukit le tampi hi inei nalai, akhoh deh hih lai. Ipatna thei thei a chu ipan diu ahi. Ikithokhom diu ahi. Ipa chu ka sei lou nom in. Ahi deh, deh chu. Hung kei, hung kei te. Igei a kingailu ding. Hung kei, pak kei lung lang. Lunggel u hi mangcha utin, kitao utin, ti bang ta ka sei.